Tsawra ai nu wa ni e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, pyaw ai ahkying aten hta shakawn lu ai zawn, kyin dut ai ahkying aten, yak hkak ai ahkying aten, myit htum myit chyum ai ahkying aten, kyin dut dik ai ahkying aten hta e rai timung, Karai Kasang anhte hpe jaw ya sai lam ni hpe e myit dun sumru yu let e, anhte shawng lam hta e grau nna law htam ai chyeju shaman ni hpe hkam la sa wa ga. Chyeju hpring ai manap rai u ga, dai hpawt manap na ngwipyaw ai manap hta e, Karai Kasang a chyoi pra ai chyum mungga hta rau sha jawm hpawng, jawm de, jawm myit, jawm mang lu na matu, Karai Kasang a mungga hpe hti na nngai. 1 Htesaloni daw kaba 5, daw kaji 17 hpe hti na nngai. N sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Matut nna, Kawlose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 7 hpe mung hti na nngai. Nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu. Ndai mungga hta shakawn kungdawn na lam shagu hta shakawn na lam ni hpe tsun da ai. Dai hta anhte ni mahta nna lam shagu hta shakawn ga ngu ai ga baw hte e, Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang n-gun lagaw la ga law. Chyum laika hta shakawn kungdawn ai ga law law ka da ai lam hpe mu lu ai. Law dik ai daw gaw i shakawn kungdawn laika rai nga mali ai re. Dai hpe yu yang, anhte hpe Karai Kasang gaw shakawn ai, kungdawn ai, awlaw ai, ngu ai hpe law law galaw shangun mayu nga ai, ngu ai hpe mung chye na kamsha lu nga ga ai hku re. Anhte shinggyim masha shada da hkrum yang pyi naw gaw, shada shakawn ai, shada masat masa jaw ai shaloi, anhte grai kabu ga ai, grau na hku hkau wa ai zawn mung anhte kamsha nga ga ai re. Grau na ni htep mat wa ai, grau na hku hkau ai, ngu ai, grau shim lum ai lam hpe anhte kamsha lu nga ga ai. Tsaw htum ai Karai Kasang mung anhte hpe e lam shagu hta shakawn na, kungdawn na, num htet num ra da nga ai re. Ndai hpe e, Dawi hkawhkam gaw grai rai na, hkawn hkrang let Karai Kasang hte rau lam shagu hta shakawn kungdawn ai ngu lam hpe mu lu nga ai. 1 Samuela daw kaba 17, daw kaji 45 hpe e hti na nngai. Yehowa a amying nsang hte nang kaw sa ring ngai. Ndai gaw Hpilisti wa hte gasat ai shaloi na mungga rai mali ai. Hpilisti wa gaw hpyen rung hpyen rai hte, lakung lakap hte, hkum hkum tsup tsup rai nna, shanhte Israela dap hpe e hkying shaga ai shaloi e, Dawi gaw lakung lakap, hpyen arung arai, lang rung lang rai n lang ai sha, Karai Kasang a mying ningsang hte sa ai. Karai Kasang a mying ningsang gaw grau nga ai. Karai Kasang a mying ningsang gaw n-gun kaba ai, ngu ai lam hpe shi shaleng nga ai, ngu hpe e mu lu ai. Shi a kung kyang ai, shi a chye chyang ai, shi a shaman shakyang da ai, ngu ai ndai lam kaw shi n shakawng ai sha, tsaw htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shi gang shaga ai, shakawn shagrau ai, ngu ai hpe mu lu nga ai re. Rai yang e, Dawi a asak hkrung hkawm salam hpe e yu ai shaloi, shi a ma prat ahkying aten ni hta e rai timung, anhte ma prat na, shi a sumla ni hpe e hkrang shapraw ai kaw e, tingse sumla, shing n rai lahpaw gap ai, ndai zawn re ai sumla ni hte hkrang shapraw ai lam hpe mung anhte Sunday school ma prat hta e mu lu ai. Rai yang e, Dawi nga ai hte grai shakawn ai wa, grai kungdawn ai wa, grai mahkawn ai wa ngu nna hkrang shapraw ai lam re hpe mung mu lu nga ai re. Bai nna, shi a ndai zawn re na hkying shaga ai lam hkrum wa ahkying aten ni hta rai timung, Karai Kasang gaw a htum nga ai, Karai Kasang gaw n-gun kaba nga ai, ngu lam mu lu hkra tsun dan nga ai, sakse hkam ya nga ai ngu hpe mu lu ai. Bai matut nna, shakawn kungdawn 23 hpe e hti ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi hpe azin ayang bau sin ai wa re ai, ngu nna shi sakse hkam da lam hpe e mu lu ai. Dai hta sha n-ga, si ai hkaraw a shingnip hta hkawm sa wa ai rai timung, aru ara hpe shi n hkrit ai, ngu lam hpe e shi tsun da nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw shi hpe galoi mung tsawra ai, shi hpe galoi mung bau maka ai, shi hpe galoi mung shaman ya ai, ngu lam hpe shi tsun da nga ai. Dawi a asak hkrung hkawm sa lam hta e, shi ndai hkawhkam hkaw kaw sha pyaw pyaw nga ai hkying ten n rai, yak hkak ai, dut dang ai hkying ten ni hta e rai timung, shi grai rai na shakawn ai lam hpe e mu lu nga ai. Shi hkawhkam rai n byin shi ai aten hta rai timung, Shawlu a shachyut ai, Shawlu a n ju n dawng ai, sat shamyit mayu ai, hkrum hkra ai masha langai rai nga ai. Hprawng makoi hkawm ra ai prat rai timung, shi dai kaw e, shi a Karai Kasang gaw shi a matu shingbyi shara re ai, ngu nna shi shagawp shakawn ai lam hpe law law galaw ai lam mu lu nga ai. Shakawn Kungdawn laika 150 nga ai kaw na 73 gaw Dawi ka shalat da ai re ngu hpe mung mu lu ga ai. Rai yang gaw, shi a kyin dut hkrum ai ahkying aten, shi a asak n shim ai ahkying aten, shi hprawng makoi hkawm ai ahkying aten rai timung, Karai Kasang gaw shi a matu shingbyi shara lunghkrung n-gun re ai, ngu ai hpe shi shakawn nga ai, chyeju hpe myit yu nga ai, chyeju hpe hti yu nga ai, ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Bai matut nna, 2 Samuela daw kaba 6 daw kaji 16 kaw hti ai shaloi mung, shi a madu jan gaw shi hpe hkuwawt kaw nna yu nna, she yu hkyet rum hkra, Karai Kasang a man e ka manawt ai wa re ai, ngu lam hpe ka da lam mu lu nga ai. Karai Kasang hpe e shakawn ai, Karai Kasang hpe e kungdawn ai, chyeju dum ai, ngu ai, Karai Kasang a man hta e ka manawt ai, let e kabu gara ai, awlaw ai masha langai re ai, ngu hpe mung mu lu nga ai re. Ngai hkawhkam langai wa mi ting re ai, nye a hkawhkam sari hpoi na ra ai. Shing n rai, masha ni ngai hpe ndai hku ka manawt yang, hpa tsun kau na kun, ngu ai hpe shi n myit ai sha, tsaw htum ai Karai Kasang a chyeju ni hpe shaman hkam la lu ai lam ni hpe shi hti yu let e, Karai Kasang a man hta ka ai, manawt ai, ngu ai lam hpe e mu lu nga ai re. Ndai Dawi a asak hkrung hkawm sa lam hpe yu ai shaloi, ma prat ahkying aten hta mung, ramma ahkying aten hta e rai timung, hkawhkam ahkying aten hta e rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai wa, chyeju dum ai wa, chyeju ni hpe hti yu chye ai myit masin salum rawng ai wa re ai lam hpe e mu lu nga ai re. Kabu gara ai hkying ten hta sha shakawn makungdawn na hpe dum ai n rai, yak hkak tsin-yam hkrum ai, myit htum myit chyum ai, asak a kyin dut hkrum ai ahkying aten ni hta e rai timung, Karai Kasang e shi hpe jaw da ai shaman chyeju ni hpe shi hti yu nga ai, aru yu nga ai, ngu ai lam hpe e mu lu ai. Rai nna, hti lai mat wa sai ja chyum mungga ni hta e rai timung, anhte hpe lam shagu hta shakawn na, lam shagu hta e chyeju dum na hpe e anhte hpe hkang da nga ai, ngu lam hpe e mu lu ai. Dai rai nna, Dawi gaw shi a asak hkrung hkawm sa lam hta chyeju chye dum ai, chyeju chye hti ai wa re ai, kaning re hkying ten hta rai timung shakawn ai wa re ai hte maren, Karai Kasang mung shi hpe e shaman ya nga ai. Dai ni du hkra anhte Dawi a mare, Dawi a aru arat ngu nna anhte tsun amying gang shaga ai lam ni hpe anhte dai ni du hkra ja chyum mungga gaw anhte hti la na la nga ga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, pyaw ai hkying ten hta shakawn lu ai zawn, kyin dut ai ahkying aten, yak hkak ai ahkying aten, myit htum myit chyum ai ahkying aten, kyin dut dik ai ahkying aten hta e rai timung, Karai Kasang anhte hpe jaw ya sai lam ni hpe e myit dun sumru yu let e, anhte shawng lam hta e grau nna law htam ai chyeju shaman ni hpe hkam la sa wa ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.